Katanya, di toilet umum mal ada suara ketawa lirih tanpa wujud. Di bioskop, kursi paling pinggir konon punya penghuni. Duduklah, rasakan hembus dingin di telinga. Di lift stasiun, tombol lantai yang tak ada bisa tiba-tiba menyala. Dan di halte tengah malam, bus kosong berhenti, penumpangnya tak terlihat. Pernah ngalamin yang begini? Ceritain di kolom komentar, kalau berani.